Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Shadaqallahul azim. Ibu-ibu sedang pengajian wirid kaum ibu jamaah Masjid Darussalam yang dimuliakan Allah. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada hari ko cuacanya bagus. Urangannya mungkin dek libur ya. Libur. Kita berpikir positif saja. Apa ndak datang apa yang membawa anak mungkin. Kadang-kadang banyak kambing hitam. Kambing hitam banyak sama begini kok. Kambing hitam kan anak. Dek gara-gara membawa anak. Anak jodoh kan nih. Gara-gara menuit undian anak. Cucu. Baik menengok organ tunggal cucu cakujonya di sasaran. Cucu 5 minit situnya tu kantuk oleh mula pulang wak lewuanya lama punya nya beko lah pulang nya cukup pulang nak mau pulang lah. Salawat dan salam untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ibu-ibu yang saya muliakan, ada suatu kata-kata hikmah. Kadang Buya menyebut hadis. Ada juga Buya yang mengatakan ahli hikmah. Man kana yaumuhu khairan min amsihi fahuwa rabihun. Siapa yang hari ko lebih elok dari hari kemarin, inyo termasuk orang bontok. Tahun ni ko lebih ancak amal daripada tahun kemarin, bontok. Salah kau sesekali jemaahnya kalau tahu berjemaah tu bontok. Wa man kana yaumuhu misla amsihi fahuwa maghbun. Siapa yang hari ini sama dengan hari kemarin, itu adalah orang yang merugi. Wa man kana yaumuhu syarran min amsihi fahuwa mal'un. Siapa yang lebih buruk amalnya dari yang kemarin, itu dia termasuk orang yang celaka. Jadi awak kan memasuki tahun 2025 loleh. Potang ko boso kan. Abi pulur ha. Wadahlah setahun sampai mah. Lah setahun dan purnawirawan. Lah setahun bau bosoha. Setahun sampai mah kan tak terasa orang. Ya.
Jadi perputaran hari ke minggu, minggu ke bulan, bulan ke tahun tidak terasa. Begitu singkatnya waktu. Maka awak buat cendo berdagang. Tahun potang modal awak 1 juta. Kini lah 250 juta. Apa nama orang? Banyak untungnya. Tahun potang 1 juta. Tahun kini 1 juta je lah. Rugi. Pada rugi, nilai mata uangnya sudah apa sama dia walaupun pulang pokok nomor, tapi rugi sebenarnya itu. Tahun potang 1 juta. Tahun kini tinggal 25 lah. Apa nama orang? Rugi. Apa? Bangkrut. Ya bangkrut. Lador lah. Maka awak babaik banamu kaji awak ka. Muhasabah akhir tahun. Muhasabah diri akhir tahun. Dalam surah Al-Hasr ayat 8 boleh yang awak baca cakap. Apa kata Allah? Ya ayyuhallazina amanu taqullah. Wahai orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah. Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Hendaklah setiap diri menengok, menilai apa bakal kalian bawa untuk hari esok. Kalian kan pulang kampung, lah berisi koper. Mau pulang kampung koper, berisi cik jubur. Nadi kumpul-kumpul dulu. Nasi ke 10 tahun ni di dunia ke pulang kampung nak ledo bakal ketik jura. Asuh ada Allah Taala evaluasi diri kalian. Hasibu ampusakum qabla an tuhasabu. Hitunglah dirimu sebelum dirimu dihitung-hitung oleh orang. Kalau orang metung diri awak, tiba di penyampaian pidato meninggal tirma. Si anu lahir tahun sekian, anak sekian, cucu sekian, itu nama itu nama orang. Diri awak lah dia hitung dia orang. Sebelum awak dia hitung diri awak dia orang, hitung dia awak seorang. Ya, maka muhasabah. Orang lain menilai awak dah, awak sendiri menilai awak. Ada kepala sekolah tu sistem penilaian tu ndak inyo dah suruh dah baik kata nilai dia ibu seorang ni ya. Nilai dia apa seorang, nilai apa sendiri. Payahlah buat itu dulu. Tak buat tinggi ambil bekal. Tak sesuai dah. Suruh dia buatlah dapat nilai apa sendiri. Itu. Maka modal awak, landasan awak untuk muhasabah kah? Ada ampe macam. Kaji hari kau kat tinggi kita mak bibu dan tinggiin kaji sehari kau kata nyala hebat di Darussalam kau. Kau kaji kat tasawuf kata ya, nyala ditinggiin kaji kata. Yang pertama namanya muahada. Apa nama? Muahada. Apa muahada tu ya? Muahada ko kita ingat perjanjian awak Jalla Ta'ala. Awak kesanan lah berjanji awak Jalla Ta'ala tu. Bila awak berjanji tu ya? Ketika di alam kandungan. Alastu bi rabbikum. Mereka mengaku bahasa dan ke Tuhan wangnya, Tuhan kaunya. Qalu bala sahidna. Tu tidak nangis awak lahir ke dunia ke mak? Dek menganang itu tu ya. Lekan teramalkan janji ke.
Le kalian patu suknya, le wang patu suknya, le kau patu suknya, le nya ya Allah. Maka sana awak kalau berjanji awak lah membuat perjanjian awak di alam kandungan, itu namanya muahadah. Jadi berjanji awak yang pertama di alam kandungan. Yang kedua waktu mengucap 2 kali syahadat. Kenapa syahadatnya kan? Kenapanya? Ada kejadian dulu ibu. Dalam citong dulu. Ada kejadian dulu. Bajak lelaki kau kawin lagi mak. Kau Bengkulu tu lagi ya. Nyama anamu ayah anamu nikah dah. Ketujuh dia ayah mak. Bapak nikah lagi deh. Bapak kuah di Bengkulu tu. Ucap dua kali bersahadat dulu je buya nya kepak kuah. Sahadat nama no pak kuah sahadat dalam, mau sahadat bau. Perlu je jadi pak kuah cakap. Terserah wang lah nya. Nak lamu nak bau. Anak lamu nak tekanang nak pak kuah. Nak bau nak dapat dah. Ada lo sahadat lamu sahadat bau. Ngado sahadat lamu sahadat bau. Ashhadu an la ilaha illallah. Next saksi aku tiada ilah, tiada Tuhan selain Allah, dan Muhammad itu adalah utusan Allah. Itu perjanjian awak tu. Kena awak ikuti apa petunjuk Rasulullah tu. Perjanjian yang ketiga ketika salat doa iftitah. Doa iftitah itu ada 2 yang kita baca biasanya. Ada yang memakai Allahumma ba'id, ada yang memakai kabira. Adi kabira itu dia. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Salatku, ibadahku, hidupku, matiku hanya untuk Allah. Iyornya itu pengakuan awak tu ha. Itu dia. Kalau berjanji untuk engkau saudara ya Allah. Untuk engkau. Situ itu keikhlasan. Jadi untuk melaksanakan muhasabah pertama muahadah. Apa itu muahadah? Konang perjanjian awak dengan Allah. Kapan perjanjian kita? Yang pertama ketika dalam kandungan, yang kedua ketika mengucap 2 kali syahadat, yang ketiga di dalam doa iftitah. Masuk ke dirinya. Lai. Jadi namanya muahadah. Ini janji-janji. Juga orang begini banyak janji-janji. Sudah tu loh. Lepas tu ni janji tu. Orang manusia tu nanti banyak. Sudah berjanji tu dah melaksanakan janji tu. Yang kedua, landasan yang kedua agar kita bisa muhasabah. Itu pembukaan juga kan? Bukan. Bila dapat kaji. Yang kedua adalah mujahadah. Paksa diri itu untuk taat. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Orang yang berjihad, bersungguh-sungguh mencari keridhaan kami, kata Allah, kami tunjukkan jalan-jalan kami. Paso tahajud malam, paso duharo, paso jamaah subuh masjid. Betul tak? Ai jeneng-jenengnya ini rumah. Paso. Paksa puasa Senin Kamis, paksa berjamaah, paksa mengaji tiari, paksa berzikir, berdoa. Kalau letak biasa, dulu payah-payah, dulu tak apa, mulu-mulunya. Tapi setelah kita terbiasa dipaksakan tadi, dan 3 sangat dulu jago leh. Dia bang nama aja 3 sangat lah, bang ro, bang pertama.
Jadi ada jemaah Darussalam ko WA saya. Apa copek ono Darussalam Islam ko abang ya. Awak ambil je hikmah nyeranya gong awak tahajud dulunya. Iya kan? Diperlu aja. Jago awak tahajud kali deh. Yo ada tahajudnya langsung sayang subuh dulu deh, Pak. Banyak solat kena buat deh. Awak ambil je positif aja dah. Ambil positif lah. Jadi pasomo apa ga nama membuat awak sogan tu? Nama membuat awak sogan beribadah apa? Pertama, ponek. Ya. Ponek. Kedua, nembe awak ndak omong ke masjid jemaah salat apa? Pertama ponek. Nang kedua. Apa benar? Ponek, sibuk, kantuk. Boleh tak? Sogan. Malir mu ya, bangkit je malir mu ya. Malir. Seketik malir dah. Jadi itu tina mujahadah. Dilawan kan turun. Ke seorang ulama dari Aceh, Profesor Dr. Hasbi As-Siddiqi, mapel kaji mak ya, mapel pelajaran Bantala kambi caku. Ada. Bantala apa? Kambi caku, antum mak kambi caku ya. Ndak bantu guling lancak tu dah. Tu tak boleh yo lolok dah tu. Apa gunanya? Apabila menggelek ke kanan, lolok angkat telek. Senang tu yang dulu pasok. Maka zaman dulu berpasok-pasok mah. Dan memang pandai mengaji ceramah kok pasok dah yang dulu. Berawal dari pemaksaan. Nak mau mengaji dipasok, nak mau solat dipaksa. Itulah mujahadah itu. Tak tahu lu sendiri mak numbuk padi, ompek lapik kena tumbuk. Nyawa nentu. Amak teman ni wang tumbuk lang padi kemuanya ya. Oh mak wadan sesodok rumahnya dah. Siapa ni telianya? La ilaha illallah. Menumbuk padi di ladang kota itu mah. Gua ndak percaya. Ada kau jauh ya. Dulu mah. Bukan turun. Dulu. Kalau kini itu ya. Dah sudah itu mak kan. Awak ala panek. Malam subuh ada yang ngaji leh. Nah, mau ngaji lah, pakai palur ke lantai dah. Ya, yang macam ngaji ke? Jenti domu. Ponek aja. Ndak ada ponek lah. Ponek apa? Ndak ada ponek. Tapi buah dari mujahadah. Mujahadah itu latihan. Kalau orang Malaysia nama exercise. Itu bahasa WMA. Exercise. Apa arti WMA? Latihan. Bahasa Arabnya mujahadah. Dilatih. Terima mama aja pekomen kan ada latih ke dapur kalau ndak menggegek deh. Cobalah seseorang ke dapur ke ni kena mami pawi deh. Kalau ndak terlatih pe ke dapur cuba leh. Sabu itu boleh. Dah sanang nya cubalah. Kalau sakit pawi dah sudah tukar. Tapi kalau deh ibu. Keingin dingin kalau deh. Jadi perlu mujahadah, perlu latihan untuk muhasabah cekok. Muhasabah. Dan paling parahnya adalah paksakan diri bangun tengah malam tahajud. Paksakan diri ke masjid subuh berjamaah. Dulu pakai sulung pergi masjid namanya. Kalau ke kanan tu ke masjid subuh
pakai sulu pakai kamper tanah. Nona usumu di rumah do. Kamano te mambi udo ten ka kamper tanah. Pakai pun sulu orang orang pun mak. Sulu orang orang. Kopi ke kia. Kini ndak le sulu dole. Makanya sumu ndak di rumah diam dak. Dulu di rumah sumu tu. Tahu lah nak sumu je nya di rumah. Kini dalam rumah. Ndak lah dalam rumah je dah. Dalam kamar. Tu dia. Apa juga halangan le. Paso tahajud tu. Paso. So kena aku dulu. Itu tiru ha. Itu tiru. Mulai malam kau mah. Mulai malam kau paso. Kantuk-kantuk paso juga. Berawal dari pemaksaan itulah metode pondok pesantren. Maka orang-orang pondok lumayan lama-lama tinggal di pondok tu raja pedium. Biasa berpaso pekau mereka. Paso. Dah mu jago tu tengah malam tu berdiri. Cuma tengok anak-anak wah. Nak lihat talok deh tinggal di pesantren tu. Nyo nak manjo-manjo aja. Mana lebih bisa manjo-manjo? Dilatih mujahadah. Dilatih masak sendiri. Cuci kain sendiri. Makan sendiri. Kalau kini lama sodium tampe bapaknya makannya sudah dimasakkan masih lumayan lah tu. Dulu ndak masak sendiri. Kodok nasi berdotui je kodok. Masaknya masak tapi berdotui. Apa nama orang? Masak berdotui. Masak berdotui kan? Jadi mujahadah. Basungguh-sungguh awak untuk taat kau. Jena selasa lenajo. Dan lalan saya tanah nalat dia. Tu nak bisa dah. Kamu dianggap utang ibadah kalau ibadah tu kebutuhan. Aladun bertanya. Silakan bertanya. Santai-santai lah. Saya jawab pertanyaannya. Ya. Tunanya. Iman cakap. Iman awak tunanya. Ya. Itulah yang disebutkan itu. Al-imanu yazid wa yanqus. Iman ko bertambah bisa berkurang. Bertambah iman ko dengan ketaatan. Turunnya iman awak dengan kemaksiatan. Kalau banyak awak melakukan dosa, itu tidak membuat sogan oleh. Ini jadi sampai ke jangan sampai dibuat kesempatan untuk dosoro. Copek diisi ruang-ruang kemaksiatan tu dengan ketaatan. Tak dapat setan masuk. Saya terjakut ini nak muncul-muncul. Ya, memang berproses. Tak bim salabim itu berproses. Apalagi ibu bapong kau ya, sebanyak-banyak alasan ibu anak jula. Ya, cucu je lah. Cucu nak masuk orang. Cucu sana nak masuk sana kak. Anaknya. Cucu lah mak punya kau jor. Kecuali mak lu nak ada lah awaknya dia mak kali aja lah. Tapi kalau cucu sebenarnya tanggung jawab ibunya. Kenapa ini ngasuh cucu? Tu nasi nenek-nenek. Dah sesudah kau jor. Kak. Awak pensiun so cucu lo kena ngasuh le. Yang bezo sayang ada cucu tu kan. Tasur. Cucu tu 2 kali sekali 2 minggu pulang. Iya. Jadi memang apa namanya itu perlu kita pertanyaan Bu Emma tadi ya. Jadi itu manusiawi Bu Emma tunai. Tapi kalau dilatih atau nanti dia stabil. Ya, apalagi cenderung membawa motor, cenderung menyupir. Mula-mula tu agak geragi-geragi boh, sudah tusuk latar aja. Tahu je lah dulu.
Tawi je latih tawi. Duha do tawi, duha tawi. Ngaji pasu tawi, ngaji tawi. Akhirnya nanti jadi kebutuhan. Jadi tak apa-apa. Tunainya itu sebab tawinya. Tapi kalau tawi, jadi caranya itu istiqamah. Ngaji istiqamah, duha istiqamah, tahajud istiqamah, sedekahnya juga istiqamah. Ya, nah itu. Mujahadah. Pembukaan juga boleh? Iya Kak, silakan. Apa yang buat? Meningkatkan amal. Ia dengan mujahadah cakor itu ya. Bersungguh-sungguh. Mujahadah itu arti bersungguh-sungguh. Berlatih awak supaya meningkat tawi. Atau itu perlu perjuangan. Apa ya? Menentukan meningkat bisa juga kita sendiri menentukan. Nalako duha tolong buat duanya. Kini lah tolong dua le kan meningkat loh. Tolong empat atau lapan tu meningkat. Tu bisa. Ini nak perlu di orang lain menilai lah. Empat orang lajan. Awak sendiri. Iya ke di sini. Tentu dah awak danya. Selama kau salat awak agak-agak kodok juga terlambat sekali. Awak nonton dulu. Selama kau duha kadang mabuk kadang-kadang indah. Awak jangan nonton dulu. Ya. Nampak yang kurang awak nampaknya di sekian banyak itu adalah puasa Senin Kamis. Itu yang agak apa sebab awak punya kesibukan. Masih apa ya? Puasa Senin Kamis agak berat. Tapi itu kita sansu dulu. Mana bisa dilaksanakan dulu. Jadi memang itu pertanyaan Kak tadi. Yang ketiga, muraqabatullah. Yang ketiga adalah landasan yang ketiga, muraqabatullah, merasa diawasi oleh Allah. Itu dalam bahasa tasawuf namanya ihsan. Apa namanya? Ihsan. Ma huwal ihsan? Anta budallah ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Ihsan itu adalah engkau beribadah kepada Allah seakan-akan engkau melihat Allah. Jika engkau tidak melihatnya, maka dia melihat engkau. Tak tanam di dia awak, bahasa awak kau diawasi dia Allah Ta'ala. Allahu yarana wala narahu. Allah melihat kita, kita tidak melihatnya. Kalau yakinlah awak diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala, nak kena ada korupsi ke kan? Ugang tak ada tapi Allah lihat. Ugang tak ada orang. Dulu sudah saya pernah ceritakan dalam wirid juga. Ini untuk membuat contoh. Ada seorang kiai pesantren menguji anak kelas 7. Kalau pesantren kelas 7 Mak. Kelas 7 ujian dengan saya. Ini Buya jaga. Ujian terakhir. Kau pisau. Ini ayam. Sembelilah ayam ini, tidak ada yang lihat. Sembelilah ayam ini, tapi kamu tahu, jangan ada yang melihat. Siap? Siap. Silakan. Bubar. Ada sampai ke bawah jabatan. Tengok orang tak ada orang. Semua lihat. Ada yang sampai ke dalam hutan. Tak ada orang tak. Langsung sembelih. Ada yang sampai ke belakang rumah. Tak ada orang tak. Bantai. Dari 40 orang cakap, ada seorang tak jumpa bantai ayam Joko Bora. Baris. Ayam yang sudah dipotong, silakan
letakkan di depan. Ni Buya jaga. Tinggal dan seorang jaga. Tak berbantai kan? Wah, mana bantai? Kemanapun sampai Buya, orang nan tak tengok dah Buya, tapi Allah melihat. Uang seorang tidak lulusnya Buya. Uang seorang tidak lulusnya, dan lain kena lulus. Jadi pada intinya, apa yang kita kerjakan itu diawasi oleh Allah. Maka berhati-hati awak. Oh, kena tengok dalam Ta'ala kok. Apa yang kita kerjakan itu Allah lihat. Ya. Itu kadang-kadang kita tengok dalam apa? Jumat. Bayar bono nak masuk uang ke sodok. Padahal dek kaji, kalau hatib sudah naik mimbar. Lah, kalau hatib sudah naik mimbar, tu nak ada lewat. Malaikat duduk belakang lo. Duduk belakang lo, tengok siapa nak lalu masuk. Kalau hatib naik mimbar, bukunya sudah ditutup, nak nampak apa julek. Nah, tu dia. Muka petawung ke ayah anak lapulah kemenakan cucu menantu jangan sampai talambek masuk masjid tu. Kendak. Inyo yang paling talambek tiba pulang Inyo pula yang paling copek pulang Tapi kalau masuk awak diawasi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tak kecil itu. Itu bono tio nanda ado genima masuk kajiko kono. Tanda apa? Korupsi menjadi-jadi. Penjago bertambah penuh. Itu tanda apa? Tanda banyak orang yang melakukan kejahatan. Tak terkonang Tuhan dah. Padahal hidup kita itu diawasi oleh Allah Subhanahu Wa Taala.